Estamos en la fábrica de Medgón, donde la construcción automatizada es una realidad. Aquí producen viviendas y edificios con altos estándares de calidad y eficiencia. Weimann permite automatizar los procesos clave, ganar precisión y velocidad en la producción. Si quieres alcanzar este nivel de automatización, en OMAC España te acompañaremos desde la consultoría hasta la puesta en marcha. Te invitamos a visitarnos del 24 al 26 de marzo en Rebuild para conocer nuestras soluciones.